Yambong, mahusase faziko. Akoy bagi fazaraba drisa singa dobu yingduna hairapani. Tablap thawai weribi mahakta nungsine yingduna yamung sintoibana. Fazai. Akoy bado yenglambadagi magi yamungda mamayung laisilai. Aduba fazabase uba phangdaba miyoisu leitabadi natiko. Adumak atapa khonjalda inging laungna lumlum laungna hari. Fazaba haibusidi wakalna leba nate dasana. Thamoi gi apenbado fazaban. Chainana yomlaba thamoi di fazaba kaya asi uba ngamba nate. Sor asangba mamu khondoktuna makha tari. Nungsibasi magun yamli. Fazaba pumnamak nungsibana maram oiraga fazabani. Aigi taibang palsina asuki matik fazabasu nang leirambagini. Nangi nungsibaduna fazahanbani. Karigumba nangi nungsibaduna mangkiba thoklaba aigi sangsara sisu fasabam khangloi. Yambong aibadi nungsibra. Nungsi hingliba punsise nangini. Hangli khai pendaba wahangni yambong. Khumli khai chukthaba leitaba pakhumni sana. Sana aina karigumba sorhonba lepkrabadi. Wahido haiba lohendi lembi sana mana magi yambonggi machindu melaga adumna haiganu yambong haidi pakajaba popani nangi maramna sana. Yambong nangi na tawni mitengni wahisini nungsibada ngaurabi mahakto thamoina haraujabado minongna maut sinduna maithongna tahali. Thawai wiribi mana nukjabadu uraga penjaribani yambongsu. Yambong nangse yam nungsi nangna ibu pungaw ngawali kari mahibu paibano khangde. Tanaurabi khutsadobo tamna pairaktuna thangali aduga yamung magi machimalna thengli. Yamung magi duk nungsiba matawdo yengduna sangsar pumba nathaikri lembi sanamadi. Yengliba makhai pendaba saktam maduda amuk yenglaktuna nangbu kyam kuida ngai khoibano. Yamung nangbu ngaibada warisana. Matamana puraksano panthungdi samasna yandrabaso thakaiba wahiduna thinglabaso yamung nataba kanabudi punsina hana yenglu yambo thazai yamung thazai nang nangidamak yamung na pamom tingani samasaiba thakaiba pal kya malerabaso yamung na pal singa do muthatkani mangangani nangidamakta nungsibana lambi sagani yamung leini nangidamakta apangbi thamoibo asuk sumat pangamba yamungdi malim sida tangbani thingari punsida sakin bi kya masing thingamda adubo thamoina khoidarubadi nangkaktani. Yamungi thawai wiribiduga yamunga nungsi wari sabado ukre mamit thobi lekai gi dona mana. Yambo nangai asumnu unabase mina ukibadare kuisu kushale hannaba tawge ko yambo. Bikup khuding manakta da thamningbani midmangda da leheningbani adubo masagi thamoi dubo phathajaduna yamung mana paisalamba nupi magi makutto tamna thaduri. Nupi maso tamna hogolakduna magi yamungda nufetongna yeli. Yambo chalukige ko hairamlaga makong thangduna chatpa hawi lembi sanado. Yamung sumagi thawai waribiduna chatkibado yengzaduna lehawi. Yamung maga unarurabanina lembi sanadi yamungi thaza miting ururabada thaza wahi darurabada kaukre sangsar ki awaba pumbaso pokludre akitu zungbaso nungsiba mirairamgadra haibagi adobo phauroidabadi nati athingba ihingda mipaiba magi yamung magi maramna thongalomdagi makongda thangdana changlakpani ure laptakna somangda lembi sana magi imana miyai chalabi maunupi amaga wari sanabado asum changsalakpadadi maunupi ado indon memcha oirami tumin hoi mai hairamda imungda changki idon memcha so kuina pantharamdre thokre dama magi kada janglaktuna phamungda git phamthai mondu lamduna haife thangalaga monduna namsilamba photo do lakthoktuни yingi tamlei maithongda minokama masa mathanta photo do raga flashback atomba noi jilibi sanado amta kauthoroba hoyambo hairamlaga angangdo chenchatawna chatki ngahaki matung lembi sana su thoklei magi yambongna leiriba domda laga yambo
kay haige si nangine na hinjang purakpani imaga jamino e kay puraklino yambo as ayam ikarida yamung nangina tawsi he adumai haigano yamung na nang munungsibagi nang pizaning dana purakpani kay kaibano nang yambung dabo noi gi dilaudro handak dilaudro yambo Cherau bagi henjang thilakpani yamung mana magi sanagi damak tiffin da fazana pick tawduna yamung do magi lembi sanagi makutta tiffin de scenery horen thabak leirui de boragadi yamung a jingkaru se tanbro nangbo kai tan daino yamung gabo nongthilgi pungani mukta salakle lembi sana maso nupi moibagi chapchaba ningthiraba visual setuna magi yamunga jingkaru naba haidana rushilaga thoglei mana tholakpada yamungdo mabungai duna lerami yamungsu magi sanana tholakpada ubada mitham joithokta yengduna lei asuk ningthiba asuk nungsiba khamanangda hidukhiba haini yamung magi machindagi lembi sanabu raga ani do chingaminari chingdol yongna lai khorma lor matung halakpada sana yamo sana dai yamo photo nambise nangai nungsimami ohunaba ikai jeda photo nambabu kai gi kaibanu maya mamangsida ikai jei miyamo law saida mi khra hangi saida namluslo hairaga yambung mana limbi sanagi makutu chinglaga mi hangba jaga da pusali leramanu pama da haizaduna photo namhalami post wa haizabanu bina tedo limbi sana madi chumdringa dumak lepi madu ubada magi yambungna sana no lembi sana magi yambung de yengli ani duna meeting janari ngai photo namba haiba nupa duso namhore phajab photo ma flashback in yambung punsi supa asumna nungsina aibu yengbiyu ko aina taba kana amada asumna yenganu ko yambung aisu yambung data asumna yengjek yambung ibani asumna punsi supa nungsiba meeting yengasi sangsara se kakthok nangai amana amagi wakal da ngawnasi pariba photo do mathada muk thamduna yambo aisi yamung gi nungsibada thaseng na ngauri karigumba yamung nangna ifam dagi lapkhrabadi ai hingbagi pangal lege da paman yamung legi di pumnamakni photo do bo amuktang nungsini hingjaraga hanagi mapada thamlei aduga masu chakhum da lai chakhum changlakpada limbi sanama gi imadu leirami machanupi changlakpada ubada tamphana Ibema kayagi ma nang nagjatluribaduna kadaidano kumlakte limbi sanado machabu muna yenglaga ibema mino mai samarakta hingba haibise wabani ne he ichagi thamoi ya pambado ima su khangdaba natene adubu sangsara sida nungsinaba haibise migi miding yamna chang mina chibon ngangnabado ima taba ngamdene mi de paisa paiba thagwangba sangaleb imung adubu aikhoidi ima izagini haibada kana bulerige isana phana nuksijarabusu ichimsi hoina nangbu makhoi mamu oiningadrane tungdane awaba kya mayuk narakani nangna sagi thamoi dubune thimjinjaduna nang yambung sinthoibagi wakal dubu kakthokna bukhono maga lapnana bukhono madunane ima izagi aphaboigani lemi sanasu mamagi wai singdubu taraga mapi lepa leita sinthari Kamangam de Sinthariba Pirangdo, Laimaida tap tai. Wahayama Pauba, Mamada Handuna Hiramdi, Fukhawalaga, Magi Katamna, Prabab Jinsinki, Kagi Tongdolun Silaga, Pena, Makoltona Kapchari. Kahigi, Asukalakpano, Yamungi Bani in Sibada. Takaiba Wahinanga, Baluit and a Karigi Tingi Kalibano, Yamungi Bani in Sibada. Sawi, karigi sauroi. Thamoina pamjabi, masana di yadabi. Ohiningba thamoigi mapu. Leire, magi di thamoigi mapu. Thimjinba ngamdraba, anamkanba thamoina, mabu tattana sonjabani. Senajabani, mabu mikup khuding, ikai ki khangdana. Mapu pali khanglabusu, thamoi thongsangba leire khanglabusu, lamyanbani thamoina. Khanjarubagi, thamoi yongna khanjarubagi. Thana phaba miyorabusu nungsibagi lamda kalakpan hemenbana oirema phataba ngamdre thimjinba
lamyanba thamoi nungsibagidamak. Mamit anido ingangangi mapira so khajik chen maithungdana thamoi kaibagi mami dana sana machugi rangna hairiba geto hangdoktuna ngauri fairi chetpa ngamboi ngamdoboi changli langambado sawbo hemen khibana kana leite haiba pho hana yenglamda imungda jangkhinaba mokhungdo ngamnaba gamgam thangduna lai adabu ngasaidagi macha halakpa ngairamba mamadudi macha ubaga ibungo adumak makhungdo thangduna chali tasinadi taningbasu pugludabana tasinadabani aduk tholam nauramba machana asuk thamoi kanjin khriba chani thakni khangdana ngauchanaduna leiribasi kanagidamaktano kanana uhenbano khanglibani mama oiribi masu cheiribani nganglibani machada adubo anam kanmu machana adumak tasinadabani ibungolangamba ngaikone nangbo ngaiko haibani ngangangdana matung inaraklabasu adudadi langamasu maithongdo isuksukna hainingdabagi matauda maithongdo utuna chaplepi ima wahigise haragan ai taningdi ngasaidigi machado yu ngawbra haiduni yenglambani hoje wa ngalakpadudadi khangle yu thakchilaga laibani haiba yu namduna choktaraba khunjelda hari pungning sonthana ima ngangbiran ai taningri ngangbiran imana fana nganglabusu igi thamoi hakjam wakalamata hongdu pomlare nacha asumna mangne haiba khangdaba taibang palsida nisaga loina duna leizargi nacha de yipiranuba nungsiba phangdraba thamoi taina fong khangdraba wakal maning tamado imana yipiranu mamasu mapira jen machagi matawdo yengba ngamda illiba fidugi fiziduna mapidu daithori kaptuna lehawi mamado hanagum kapkunu ima yengba ngamde hairamdri aduma ngauri fairi mapira thangna magi kadamna kakhali magi kayobuga kagi thungdu lunsili aduga famungda laktuna longni hithari masadusu yugini saga kaiga waramale langamba himna mamina ayeng mamada yengduna lei tamna sinthari mapisu sintharakliba mapidugi maramdi thamoi sakpa henkibagini kalakchabagini migi nungsibada ningsinglei ikaiba warido flashback as phongdoktaba nungsibasina hele waba hoida nupani nungsi phongbo kaidawigi ngasidi nungsi ekta hairagi tumum jabong khangdagai lendisaro hayubusine phaidana mina handringai hairagi ikaiba matam nate hosi irulu khrabani ayung antana adubo amukasu luzathu ingasidi iruza maithajaba loiraga ananma mapi marol upudagi lakthoga sejili sepa loiraga mingsel mamangda jangsinna masamdo mo phajana hali mingsel duda tariba masagi saktam duda asoiba awatpa kari leiri haiduna amok koyinging awatpa leitri asoiba yaudre khallabada amuk nok fetari parpar amuk kumtharaktuna piktak sumang maji da thariba phajaraba leirang maya maraktuda jangsilaga maya maraktudagi thoidok hendokna phajaraba angang leirang adar gulab ama heklaga nungsina leirang adubu yenglaga machinna solei leinamna yomlabi ningthibi leirang nangna mohut sinduna thamoyegi warolbo masak takpiyuko nungsibi magi mafamda tamphasoi machagi matawdo nokfe tawraga thamoyna khoidajabigadi leiri jani dana aina luhonglase haibadi yade sidi asi leidana tawrini ne ikaibagasu tawdana mama ingonda ko khaiba yabadubu langamasu thoklaga pamjabi nungsijabi magi thonganda leptuna changmangamda lei tanja chana angangama chomduna lai madubada langamana atomba amtangai khoba angang du chap lepaga noije limbisanado amta kauthoroba angang du so hoi haramaga limbisanagi manak changle che nang dalangamana tholo harambani si haramlaga atombadi chenthokre limbisana so phi saramadu toklaga tholei yumda changlak tagai karigi angang tharaktuna kauthokanba haidana wakhalda khali limbisana tholakpa ubada nofit kasu tawi dalangamba kai leirage asai fawda thokluse nang thabak chinbro kai leirage dalangamba sum wariyama sananingo nanga o hoi ani do khulgi lampaki hekna kanda haikol lekol ama sabaduda lakli achiko mafam amada ani do phamini
ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯩꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯨꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯨꯗꯕꯅ ꯐꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ 이까이 ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯔ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯈꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯗꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯜꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯗꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯗꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯥꯞꯐꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯜꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯕꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯀꯟꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯜꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯩ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯗꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯃꯜꯂꯤ ꯗꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁꯕꯦꯛ ꯑꯦꯟ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯩꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯎꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯡ ꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯜꯂꯒ ꯎꯞꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯣꯏꯗ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯔꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯪꯈꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡꯉꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯨꯔꯤꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯡꯒꯔꯆꯤꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯇꯨ ꯈꯨꯏ ꯎꯔꯦ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯍꯦꯡꯀꯔꯆꯤꯞꯇ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯗ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯀꯩ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯎꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯆꯤꯅꯤ ꯄꯋꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯥꯗꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ
masa mathanda takhibani leimaidida icha chakhaina tare chini singdo mamana chini leitre leiruso haidana chakhibani adubo lambida magi hek matungda maunupi ahan singna sanariba wari duda ngakpani heman khiduna makuta pairiba chini do haidokhibani sindhari pirangso lepa leitana amuk gyan laktana mapido sasa taithoka mayum tamna cheli magi kayo baga kagi thongdo lonsilaga pena kapchari mon makhadagi magi yamunga magagi photo dubo makuna nandana tingbangam da kaplay yamu nangigi nungsibase mita natana lai marse yong na khalakora maliko yamu nangbu ipamdagi setuna buki gi haino honari haidi nang yawdana hingamoi nangde agi kaisu khandrabo nangde agi korusini thasasuni haidi yamung nagi wakal da ngawrabini yamu Matamasida cancer ki laina se asuki matik sathi cancer hairiba laina se kannaba hidak miyoiba na thiba phangri matamana chakhotpa yawdriba gi waram badai cancer na khiba miyoi pumba kanba ngamdana thawai mangki matamsida science ki lamna chakhotpa yawdriba gi waram badai madumakna cancer hairiba laina sina yamung mabuna re haiba tabada thamoi sokna kapjabani thamoi yawna sokpagi khangba ngamdabani matamabu kayam sangi khanghoba nati mikup amada tumkhiba ngaktani akibasu kakthokre ikaibasu pokludri magi yamungna imphal la laying pukhi dabaduda hospital da koithi thidina limbi sana sulai santi do kaplaga lermi yadabani santina limbi sana se pamdabani nungsidabani adubu ngasidi apam pamda pumna makakthoka limbi sana bu boda koksilai ibema limbi sana Lebi sanabu konduna kaplai Lebi sanaso santigi matau do yang mangamdraduna mapi sindhari adobo thamoi themjinduna haire imasi kaplanu be masi yamu kaisu tarui imasi machinna do haizabagi wani kaplibani thamoi de khamba yadana laiba nurse amagi manakta jangsilaga yamungbo amtu unajage yakatra haire iyaroi adobo santi amasung lembi sanani na kaptuna haizaman badagi kona thangda yari patient se hojik tumki bada ngairi bani makeup tholak pado in unabiro limbi sanasu machi mada phamthaduna maga yamunga ki nungsiraba photo do yengduna makhol thokta kapchei yengli khai supen banai de nungsiruba kawuna mami chok thaba laita photo do da magengje ngaya ke matung nurse duna patient se makeup thole unage habado unabi bayarni Limbi sana fukhogolaga prap ICU room duda changi haizamalaba duda unahalabani tasingna di yadabani choktaraba khonjelda yamungna gauri sana yamo ani do pirangi chelna maning tamle maithungda limbi sana na kapado yengmangam reduna sindhoibana sana kaplan nang yamung nang kapado yengmangam di se kablano limbi sanagi makuto paisale yamo ayam pangkat yabungi banigi nuksi pantung yo pangam la roitra khalubada yamo thangta bu gangsabi thangta bu nungsi jabi lamlambi aidi yamung yaw tana hingbangam ngoloi ayana aikrabadu yamo ithaduk tuna chalage khalabra lamlambi hagan nangdi nungsibini thamoigi horapham wakalgi chanabi amakpana thalaba malemda mangal oiramba yamungna aibu thadokuna chakrabadi ai sangsargi amambana thalani yamu anido amana magi makhut jijit paisanna okhongna kaple themjin jabasu ngamdri lamela thamoini do sana yamu suhan bo sana Yambo kudak tuda sindhoibado kaino matawkre lembi sana pakana koilaw lawi mayam su sensilai yengba yaba yengle honaba yaba honare adubu doctor duna kanba ngamdre haragle asum lembi sana ga wari sanaramba duda masagi harkhar sunjawaga sindhoibado heart attack tawrpani haire ngawri mata sina nungsiba haiba mahupubi mana nga hole kapchaba natana atai pamai leitre
Yamung nangi mayayse kaliko. Yamung nara natraga nungsiba nara. Nungsiba hitabi mabu tambibani yamung na nungsiba. Nungsi haiba yamung mana. Adubu chatle yamung di mabu hundoklamduna. Karam lehogani nungsiba da ngaurabi asidi. Laitre magi thamoi thembinaba nungsiba do. Magi yamung do. Yamung sinthoiba do. Numitugi nungdang dumaktada sanskar yawa loramlaga. Ikon konbada limbi sanado chalage hainen thuklai. Mayamdi ngasaina chatna khrabani. Mani konbani. Lambi da mangduna sumlakpada ure. U pambi amada mayam umsinduna lairibado. Masu tamna changsile. Ure kaplibado. Mama oibi amana thamoi sokna. Machabu kauduna konduna kappado. Usadura yaliba thawriduda amuk yenglai. Kyamu yamna thamoi mechak puba ngamdrabano. Thawai katlabadi mapu magi mafamda. Misakado kanano haiduna changsinbadi yenglai. Yumai chenba warakpa ngamdaba thamoi kairaba nungsimal phangdraba mahakta oirami. Atai kanasu nate langanbani. Nungsibagi damakta kalli nungsiba nangi mayaise. Pumnamak nungsiba haiba mahu puba nangi mayainiko. Hingingbasu pokdraba hinglibasu nungsibagi damaktani. Karamnadi hingningani nungsiba phangdrabada. Nangsu salaba thamoi themjinba ngamdraduna